Nonon yang sama por jonitum ITI ya long kecing rumah teke lah hendo. Kedamtang akapre kamu ni datum na kamno kecuklem panajok. Jo la area plia pan alang tum nong no nang judet lo. Tara langso ITI luru langso matipung nitum mapan nong no nang kijo posi pini ani nitum press meet hang nang kok lo nitum clarification cipi nang kok lo. Athema nitum ITI ke parong nido nitum rong mong beta ITI puri lo la pente la dak rong cidonta ITI si puri lo la pente la dak nitum rong nia rong atum ke aja atum ke heng nodo ta hai piniar ni ke nitum pladak red light area pugi pu bangke nitum charjun la pente la so arjuno dak alam apor nitum ke tiata nitum ke la so alam phanke nitum ke diaun athema nitum rong mong beta Kitega tumdo, kiri tumdo, kitoga tumdo, saru sarhanga mundido, gangbura do, tapende rong cidonta, saru sarhanga munita do, kitekere tumta do, sarlar sarpi sarputa do. Aklimang hari soe jang kicarli tumdo o. Aposi nitum koson sila soalam aphan nitum karjuding unpo. WKS atum alang tum yung si ahok pet kahing no alam alang tum tek long pamelo pulote amuni dapan alang tum nepmon. Nepen alang tuming say pamenon. Alang tumta tek reset pusi alang tumta isia honggoton ke cikurilo alang tum WKS komiti ke ciseng lo la silaso komiti ke ciseng alogot alang tum bang kadu kave pan heng no alam ningje nangji la pen ka heng no ki punangji pu alang tum isia komiti pe la pusa ronave komiti ke seng bostu bang ke la ke non le komiti alang tum ke seng chot kali la ke komiti bostu ke hakku ben tado ajar honggoton atum tado sitame di puang kang along laan ladak ke karbiang long ke a headquarter dim lo sitame red light area pucok a honggoton tanang pubang welang piniar ni latum WKS atum nonikan isilo nenikan hini lo ne mahang patek pen karbiang long aphan red light area pu sarita area phanalang tum nangjong dalo laso nang ki jong putha ko pusini tum do joy unpo la ke kadu ko veto du joy un edi majok ta du join la pen nitum rong mong ve atum ke nitum ke la dakke VIP alain arling kisar ta du o la pente ki thekere atum ta du o la pen ITI long ta sarlar sarpi sarpu ta du ki thekere atum ta du ante nitum dak red light area lu arum long be sar ni wang ta muni tum kam klem dam bom loma riso e jang atum charli ki dam ke wang dam bom loma ante nitum dak red light area long pen tong ke ajha atum professor atum ta college ti dam bom loma laan ke plang ke pia tumdo ke thekere tumdo ko pusila tuma phan le red light area pu alang ki jong hai lo punat pen lo alang ladak alang amik ke thek long la pen alang ke chini ke alang jong si chini vek pulo tang te dak nang nep chengot kumat ahem si ladak red light area ke doma ko dak ma a house number tanang paklangon amuni tanang paklang vengot ahok lo ITI adung inut bang hini atung ki chok chedu ta hai lo non ma lo anong chi thang pluk do lo Sita me laki dua panalang tum nep dam pamenon. Bisar ji pusta bisar pamenon same area panalang punang me. Athema honggoton ke alang tum de le secretary president ka ciseng te kali. Secretary president ka ciseng ke lake dipuang kang ke honggoton dupig lo. Sita me majok honggoton taret la area punang pubang welang di. Piniar ni alang tum mencor lang di. Laso posi ne tum ke dia un la pen la nitum area pli aphan red light punangi pu por red light area punangi pu pot alang press meet ke chupi chot kali kaduk kave la area pli aphan alang sarlar sarpi sarpu aklim ang khariso jang aphan am mei meeting ason alang rat ang no si nitum aphan dia nang chohang bek nangji gangbura atum phan dia chohang bek nangi sarpi sarpu dum phan ta dia chohang bek nai la pente ITI area kapuri ke nitum rong mong betai silo rong mong beke arling kisar nei ki do adim lo nehe masor rong mong terang profesor ke rong mong be si dulu ante ni tu mason son ko pusi karju un po red light area pu alang nang ki hoke koson la ni tum ki hok un po putha nang tum ka do ka vetu jok ta un elo alang la an inut asama long oham hai to hoba president man vek la penta alang port musri evat genet van vek amunit a area long le alang red light area punang ki puke lake nitum ke tiata diaun kroi krelo lake di kadu ka beta kroi krelo lasi biniar ni ke la women ke si atum pini pinap amat alang la area pli aphan dia naga chuhang ke la press meet kapadu ke nitum kroi kre
press meet ka paduchot la asap inut bang heniang no gejiklang chot ne tum roi kre alang ka heng no phan nep ji puten nep bernot aku ka heng no tumta ciplang pamenon rat ang nu ciwanang ne bahera lang tumpi maki klem ni tum cini dunde sitame usumardo itumta isu imundo kadu ka ve hongkhar do matidi la so posi rat ang nu ciwan prunga kami klem kledenon la pente a komiti tumta majok a komiti tumta ingsai ji pute ingsai pameno di kalima kala ingsai pamenon armuni ta phan jong pamenon kadu ka ve phan papukon plangke ni tum cicakun kalima kala di itu meret la area le itum ki do kalimati kadu ka ve ta itumiri do ikeng do kam chukle mesi itum ki chumati di la si la sor lu so tum phan la WKSA tum phan ke ni tum ke okol la president chot kali secretary chot kali lang tum honggot phan phan sin itum diaun la si lang tum rat ang no mat pini pinaba mat lang tum rat hong jai wang si dia nang chuhang bek nang ji la pen gang dura tum phan ke lang tum bong prok pen bong pen korobong pen dia nang chuhang pa meni lata ahem kali ekdom rat ang nu nang ji la an itiken ni tum diaun athema kar biang long la an ki thek ki regi do dim le ku pusilang red light area po lang ku pusik ning je hai lo ni tum red light area pu piniar ni na thek long le lang la ke alang ki thek kali lo la ke alang ki lu lo people lo lu le det ke alang ku pusi red light area pu kar biang long phanalang amit hang phanan nong ge chi jo hai lo ante na pu pu ta lang amit hang ta ki claim ma bang lo la siga ning ji hai lo kalimante di la sini tum diaun pinial ni alang tum rat ahong jai ciwang pa mera alang tum dia nang chuhang hete ni tum kroinde la pen ni tum arong ke saru sarhang amuni do saru sarhang amuni tum han ke lang dia nang chuhang pa me mete ni tum ke exon and big se enpo exon and po ni tum do joy jelo ni tum ke la area pli arat arlu su pinso ni tum ke exon and big po ni tum ke la si pini ke press meet tum phan ni lam ning jelo non last mai do paning je no nang ke jo joine lo la si ilitum ITI ria rong ni do ITI rong che don la pen ITI rong mongve ilitum rong ni chelang pet pen si nong no dak ITI isi school aphan se lang tum la WKSA pu women atum bang nong no nang kipi la si ilitum la so anong no nang kipi ke itum pini ke lamboy kachivoy dun lo la si ili tuma pan la son nong no nang kipi ke ili tum ta chal dino de ka hala ka chiplang abang ko malo ne ka ala ITI ria pan ma durlang so ria pan punon ha tarlang so ria pan punon alang tum nong no ke jo ke la ke ili tum ke don dun tum te la si ili tum ITI rong che don pen rong mong we pen ta ili tum lam klar ka chipi dun lo la si ili lam the la an si ton kok lo aku akan tu dengan kok alang la so kaning je putha kan itu media on eke kalima ni tu ma phandak red area red light area nang pincong apon ni tum ke chat ni tum ik la salam ke ni tum ik sebun na na san aku dia on law and order mane non son ni ligi puason sikaduk ka verat ang no alang isia meeting hisap se alang hang se la soang no alang dia cho hang lek nang kok komiti ke majawa komiti ta dolo seta komiti do paling le lam ning jeret ke chok je mati la so prang pe ni tum ta ko an nera da kam claim lo non kisar pi an lo jo sita ni tum la buson area pu ni tum thek long le kente la an ni tum ra da kam claim ke ta ti polon te piniar dia lang ning kan isi hinia ma hanga pa thek pen red light area nang thek long lok ke alang mi thangi claim potong red light area pu thek long lo mante manang tum an reporter tum thek long lo ma red light area ha nang than ra reporter tum ta isia question lo jong si do pute nang tum ta ning je da oi reporter tum ta nang thes nang tum si reporter lo ke bang inu bang ni chu claim clay do ta hai lo sa area phana nong pa juno ke arjun tum te mati Hing no dak kulote ni tum ke ne mana ki chok phan ne ven hoi toy ven ta area pute ka du ko velo no itu man ta red light lo alang pang thek pa me non